Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa naskuruhu ala kulli nikmatallah. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Qala Nabi, "Man talabil ilmi bi ghairi nafsihi, faqad talala talala ba'idan." Qala Nabi, "Al mautu babun wa kullu nasu dahilun." Wa qala aidan, "Aktsiru li dzikril maut." Sadaqallahul adzim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagai umat yang beriman, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur ini pantas kita ucapkan, pantas kita panjatkan hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Oleh karena terlalu banyak nikmat dan fasilitas yang diberikan oleh Allah kepada kita semua, dan seluruhnya nikmat dan fasilitas itu gratis, cuma-cuma, tidak dipungut pajaknya. Artinya, dila hepohilaya lo Eya bayari, Pak Bu ya. Salawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena beliau yang telah menyebarkan ajaran agama Islam ini sampai ke penjuru pelosok dunia, sehingga kita umatnya bisa membedakan mana yang hak dan mana yang batil. Yang terhormat Ayahanda Kepala Desa Tabongo Timur beserta istri, watiya ja mali menyebut ibu ya, harus beserta istri. Kalau beserta ibu berarti ti mama, ti ayah bo nana oli mamali. Beserta istri berarti nana oli maituwaliyo ya. Yang terhormat Bapak Ismet Harun ya, bukan Mile ya, Harun ya, iya. Selaku kepala desa di periode sebelumnya, yang terhormat Bapak Anton Zakaria, selaku beliau ini pernah kepala desa di Limehe Timur ya. Sekarang beliau bertindak sebagai pemandu acara. Ya. Yang saya hormati Bapak Roy Manto Ilolu, yang saya hormati pembaca ayat-ayat suci Al-Quran, sudah dua kali sambutan belum terkena apa namanya penghormatan. Yang saya hormati kepala-kepala dusun yang hadir, ta ipolelo bantuan ta boyito jamani malaude. Yang saya hormati para alim ulama, guru-guru saya, dari Tuan Imam Wilayah Salada Hatibi Kasisi. Yang saya hormati Bate Tundungiyo, Kecamatan Tabongo. Tapi beliau hadir malam ini sebagai keluarga, karena tadi barusan memberikan sambutan keluarga. Saya hormati tokoh-tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, jajaran pendidikan, tokoh pemuda dan pemudi. Yang saya hormati bapak-bapak haji, ibu hajah, calon haji, calon hajah, dan insya Allah kita semua yang belum haji, termasuk di calon haji itu. Jadi amin ta tiba matiya. Ma terlambat, Ibu. Yang saya hormati hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mohon maaf, Mungkin tidak bisa saya sebut satu per satu atau orang per orang sesuai identitas, pangkat, jabatan, bahkan pekerjaan pokok. Semoga yang tidak sempat saya hormati, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lebih khusus keluarga yang berduka, semoga diberikan oleh Allah ketabahan dan kesabaran dalam menghadapi pergiliran ujian Allah. Kita hanya diuji oleh Allah, Pak Bu, ya, insya Allah setelah kita lulus ujian, iman kita lebih meningkat. Dan semoga almarhumah yang sudah mendapatkan SK mutasi, ya, almarhumah ini, Pak Bu, sudah mendapatkan SK mutasi, ya. Tapi SK mutasi beliau ini bukan artinya pindah dari sekolah satu menuju sekolah yang lain. SK mutasi beliau ini pindah dari alam dunia menuju alam barzah. Sekarang beliau sudah berumur 6 hari di sana, besok baru 7 hari. Itu kalau menghitung hari. Kalau menghitung malam, ini sudah masuk malam ke-7. Berarti beliau almarhumah sudah menyelesaikan 6 hari kehidupan di alam barzah. Insya Allah beliau ditempatkan oleh Allah di tempat yang diridainya. Amin. Kenapa saya menyebut tempat yang diridai oleh Allah? Karena di sana itu hanya ada dua tempat. Kalau bukan surga, neraka. Dan kita tidak bisa menentukan harus bertempat di mana, kecuali yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya berdiri di tempat ini, ya, saya diundang. Yang mengundang siapa, Ustadz? Pak Roy yang mengundang saya, menelpon saya. Kendati saya ini barusan ceramah di sebelah, mungkin berapa rumah ke sana ini, dan juga di bawah sana itu. Ma tutuntu kami tepti. Ya. Ini tantangan penceramah, ya. Tantangan penceramah itu di satu tempat itu berulang-ulang. Itu tantangan, Pak. Kenapa? Ya harus ganti materi. Ya. Wonu debo materi ma uwito, nte sudah mapung lagi lihat, ya kan? Makanya mesti ganti materi, kan itu. Oleh karena itu, karena saya diundang, saya bersyukur kepada Allah dan berterima kasih kepada keluarga, khususnya kepada penelpon saya, untuk mengikhlaskan hati dan mempercayakan kepada saya untuk menyampaikan ceramah agama atau takziah pada malam ini. Mudah-mudahan sesuai yang diizinkan oleh Allah dan sesuai kemampuan saya, insya Allah yang saya sampaikan tidak akan mengecewakan jamaah. Mile ijin ai ma mulai malatiya ceramah. Ma mulai ya. 30 menit ke depan kita gunakan waktu ya. Karena di depan saya ada panstop. Arti panstop apa, Ustadz? Penceramah stop. Jadi abu me ceramah mo Ustadz, ma mohulo KUA Bugis. Ya. Saya jamin sebelum KUA Bugis dingin saya berhenti ceramah. Itu. Hadirin wal hadirat jamaah takziah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam mukadimah yang saya telah bacakan tadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Yasin, ya, ayat 82 kalau saya tidak keliru, ya. "Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun." Apa artinya, Ustadz? Ya. Sesungguhnya Allah itu kalau Dia menciptakan sesuatu, hanya berkata kepada sesuatu itu, "Jadilah," maka jadi. Jadi tidak ada yang susah bagi Allah, ya. Ya. Tidak ada yang susah bagi Allah ini, hanya berkata kepada sesuatu itu, "Jadilah," maka jadi. Apa yang teratap di langit dan terhampar di bumi, itu hanya terjadi dengan kun fayakun. Tapi yang patut kita syukuri, kita sebagai manusia tidak termasuk di kun fayakun itu. Ini keistimewaan manusia, Pak, ya. Kenapa begitu, Ustadz? Buktinya apa? Oh, buktinya proses manusia itu ada, Pak, ya. Buktinya saya datang ke dunia dan begitu seluruhnya dari mana? Melalui alam rahim. Ya. Berarti manusia ini proses. Tidak, seandainya saya sudah masuk di kun fayakun, pastilah saya ini sudah berpakaian seperti ini. Ya, ma pakai-pakai media tuh. Tapi ternyata kita datang ke dunia ini dengan apa? Dengan telanjang bulat dan berlumuran darah. Coba ingat-ingat, Pak. Kira-kira di sini Di antara jamaah ini ada yang sudah pakai jilbab waktu dilahirkan? Ada yang sudah pakai songkok dilahirkan? Tidak ada, Pak, ya. Dari Bapak Presiden sampai kepala dusun, Pak, telanjang bulat dan berlumuran darah. Jangankan presiden, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan juga dengan telanjang bulat. Itu buktinya bahwa kita tidak masuk di kun fayakun. Nah, hanya apa yang teratap di langit dan terhampar di bumi dan apa yang di pertengahannya, itu terjadi dengan kun fayakun. Oke. Tolap ma'o latiya ti ma'o, insya Allah poin ke bale mayi, ulang bale ta ulangi itu beto. Saya kembali dulu ke sana, di atas ya. Yang jadi pertanyaan kita, Allah itu mengucapkan, kalau Dia menjadikan sesuatu hanya berkata kepada sesuatu itu jadilah, maka dia jadi. Ya. Yang jadi pertanyaan apa? Sebelum Allah mengucapkan kun fayakun, ada di mana Dia? Nah, ini. Dan siapa yang memberi Dia nama Allah? Ti ma mali persoalan to olanto ti. Ya. Tatonu ta lodutu tanggula oliyo? Lali Allah boyito, Pak, ya. Wah, ada di mana pada waktu itu Dia? Tou dipo lo kun. Berarti pada waktu itu, tou Allah belum kun, tidak ada apa-apa, ya. Allah belum Allah, ya. Masih wujudullah. Ya, tangguli wujudullah. Nanti dari wujudullah itu, Dia memisahkan nur. Tinelo, bahasa Hulontalo, toto hingata lo Hulontalo itu tinelo, ya. Dia memisahkan nur, ya. Kemudian nur itu begitu terpisah dari wujudullah itu, tiyo lo'e'eti to delomo hilaliyo. Mungkin aku ini Tuhan. Ya, kenapa? Dia sudah mengaku Tuhan. Malu tah, iya, mapolita, mutati. Ya, ya. Kenapa dia mengaku Tuhan? Ya, karena tidak ada, dia melirik di sekitarnya itu tidak ada siapa-siapa, ya. Nah, itu. Makanya dia berani mengatakan, "Oi, mungkin aku ini Tuhan." Tapi begitu dia mengatakan, "Aku ini Tuhan," yang wujudullah tadi lobisala poli. Dia lo'e'eti, wonu ma mengaku Eya pata'o ma tanggula motita. Wah, ode bolongkolu Eya. Ah, itu. Ila rasali ma poli bodo-bodonggo ada pencipta yang pertama. Oh, dia saja. Lebelo ito bo ma modutuwalo tanggulo, wah, namu unteya. Ah, ti te unteya apa ya? Tonu longunte mulo-mulo te, ya. Dipa pobisala lo pate, ti mobisala pate woluwo odungganto mota poli pate ti woluwo. Woluwo ta materi ti pate mota odungganto. Tonu longunte mulo-mulo u lopotiya ngonti. U lopotiya mota ngonti ilunteliyo boyito wujudullah boyito. Wonu odito ito ma mounteya. Apa yang diucapkan? Asyhadu an la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Oh, pilotanggulo Eya. Ya gampang lo podutu lo tanggulo ati, ya. Wale ma dilutuwa motanggulo wa'i, ma dutuwa mayi tanggulo lo'i. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wati Muhammad boti ta ilahula. Berarti tinela lopotiya mota boyito, uwitolo u Nur Muhammad, Pak. Tinela lopotiya mota boyito Nur Muhammad, ya. Ma letihulo duluwo, ma duluwo. Setelah berdiri Nur Muhammad, ya, dari wujudullah, kemudian Nur Muhammad memisahkan nur lagi. Polopotiya poli tinela tuwe monto u Nur Muhammad. Oh, subhanallah. Malangkata materi tiya. Sebenarnya to ti Pak Roy dipo ngonti watiya woluwo rencana latiya ma modelo syariat. Bo karena ti Pak Roy ma lobotulayi, oh, pele ma diya ma debo muli paling ade materi ngonti be. Lopotiya mota poli tinelo tuwe monto Nur Muhammad, uwito u nur lo Adam, tinelo Adam. Ma tilihula totolu uti, tapi uti boti u batini nga'amila, Pak, ya. Ya. Yang batin semua. Ma tilihula totolu, ma tinelo u Adam, tinelo u Muhammad, wa wujudullah. Nah, ma tilimihula totolu, ma ilamani. Ya, sudah aman, Allah, ya. Tou ma lopotiya mota u Muhammad, pata'o lopotiya mota u Adamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis kursi, "Wahai Muhammad, Aku jadikan engkau karena Aku, dan Aku jadikan Adam karena engkau, Muhammad." Sama saja, iyo Muhammad loli ola'u, wati Adamu loli olemu. Boti lali ito boti. Te bisa latiya boti, boti lali ito, Pak. Ya, boti ito, boti hadiriya, boti tilonte, baik ito ngapi. Ya. Makanya kekuatan lo kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah, te ma potiyangi mayi profesor doktor apa peroba poloti. Wonu moroba uwito molohubu alamu. Kenapa? Karena cuma bersumber dari situ. Semua dan semuanya ini, Pak. Dipo lo kun Eya. Belum, belum, belum. De tilimihulo to toluti baru lo Eya lo kun. Ha? Malu pengakuliyo, Eya lo kun. Nah, jadi saya simpan dulu yang tiga ini ya. Zat Allah, Nur Muhammad, wa Nur Adam saya simpan dulu. Wonu donggo malo wakutu, ito de ma mola pongunti milatiya, ya. Wonu donggo malo wakutu, wonu dilalo ma sudah. Karena boti ma'o bibilehe le mawati. Nah, dade bo karja lalo ti tulo meja boti. Wawu watiya lomulai botiya tilimihula botiya jam 9. Ya, jam 9 botiya lomulai lo start lo ceramah. Wawu saya ini capek dari momaliya, belum dipo lohalingo karena baru kemarin malam, malam Kamis. Malam Kamis patapu ohuyi de bolo ceramah. Ya mongolo ti. Baru di sini, baru besok to Lango. To Lango Anggrek, ya. Baru malam Senin poi de Marisa. Iya, momong. Ma hipobubuntu abi to inti de to di balakang. Bo ma uwito poli ta dumpu watiya. Hadirin wal hadirat jamaah yang dimuliakan Allah. Nanti berdiri yang tiga ini, baru Allah mengucapkan kun fayakun. Terjadi. Begitu dia mengucapkan kun fayakun, terjadilah. Apa yang teratap di langit dan terhampar di bumi terjadi dengan kun fayakun itu. Tapi anehnya, begitu dia terjadi terbuka alam ini, hanya lembe. Polo-polo odito. Odelo puti talumbe, odelo bu'olo deheto. Bo gogoyangi odi. Oh, walo Eya bo molohubu titi. Karena dia lo khawatir to Eya otale nga'amila uwito, ya. Tapi waktu dia mengucapkan kun fayakun, Pak Bu, sudah malaikat ma woluwo, jin sudah ada, iblis sudah ada. Bo manusia ta dipo. Nah, gitu ya. Manusia belum ada. Ile rasaliyo ma'o boti alam bo gogoyangi dipanggil Jibril. "Jibril." "Iya, ya Allah." "Turun ke bumi." "Untuk apa, ya Allah?" "Mota tonggayi poma'o alamu, bo ma molohu." Titi, awas, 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 ta hipasiya ula'i te, ya. "Mota tonggayi poma'o alam, bo ma molohu, wolo pilolonggali alam?" Apa? Pilintu ma'o lo Jibril, wolo mota polongga alam boti, hama ma'o olongiya lo wate. Raja Besi, itu. Tangguliyo wala. Sapura mingkati amu. Dewo. Tilunggoliyo lo sapura mingkati amu ti, Pak, ya. Bolo ma'apu ti, bolo ma'apu ta hipasiya ula'i boti, ya. Wonu boheli hidu-hidu sapura mingkati amu, hila amu dipo ma potontulenga uwito. Mohu'e. Ino kan, sapura mingkati amu ito toli lo wate. Toli lo wate. Asliliyo de into ma to guru lohilawo. Ya. Wonu asliliyo dihu-dihu, luar biasa itu. Menurut kitab itu, penjelasan di dalam kitab itu 500 tahun boti tunggu-tunggola alam boti te sapura mingkati amu ati. Dipanggil Jibril yang kedua. "Jibril, turun ke alam." "Untuk apa, ya Allah?" "Mota hama mayi pilolunggolumu alam, ma lotoheto alam mota hama mayi." Persoalannya ma hepahuto lo Jibril ati didu lowali. Ini 500 tahun tunggu-tunggola ati, bo dia ma lotoheto. Nah, itu. Ma lapilapurule to Eya, "Ya Allah, ma dumalinggi lomayi, ma lotoheto boyito pantongi." His, yiyo ta mota lopantongo tanggung jawab, harus mowali mayi. Wawu sebelum mowali mayi dipopohalinga yiyo. Bilang camuli mayi Jibril ti, Pak. Jibril tuhu-tuhute de bumi boti ma pikirangi mayi ma mota pongola ti buwayi. Lo pikirangi Jibril. Pikirangi wolo tilo-tilopoliyo. Ilotopototolu, Pak. Te sapura mingkati amu tilotopotolu ati, oh. Ha? Tuwawu lohalingo hadratullah Ta'ala, tuwawu pilohajaliyo Adamu, wawu ngotopo pilo lodehu de tilohapata lo hutati. Termasuk boyito ma'o to depula. Timola to patihu, woluwo to hulapa, timta botu potenggela mota lomaito, Pak. Te? Ha? Ti utotolu boti, Pak, ya. Hepotalo'a lo tawu boyito u lohuwalingo hadratullah Ta'ala, hepotalo'aliyo uwito. U lohuwalingo hadratullah Ta'ala, hepotalo'aliyo. Jangan terlalu jauh mencari itu, ya. U lohuwalingo hadratullah Ta'ala itu to kadimu. Patapu hajali boti wadamu, jasadi. Berarti dulotopa woluwo te Eya. Bilehinto ma'o watiya tihula boti mayi, ngoyi-ngohuyi tihula diya mohuwango watiya, dongola, karena ada zat besi. Ya. Tinu ta bantayi ma sesuai wopatopade bo hipohuwangayi dongola, diya zat besi. Ya. Bo yilomata sapi de atiya wopato. Hah? Ito manusia, Pak, hanya kaki dua. Mo ito bola kaki diya mohuwango yinongola karena o zat besi, Pak. Nah, ini berkaitan dengan apa yang terjadi pada diri kita, misalnya ito ma molupuhu, ma mongoto, ya. Mona'o mota de dokter tidak ada penyakit. Nah, mota tes mayi dokter tidak ada penyakit, ya. Kenapa begitu, Ustaz? Karena u ngotopo ma didu hemo'ayita mayi wolo utiya mayi. Ya. Te hepopo'ayita mayi u ngotopo mati. Boti pilo ulo dehu tilapata lo huta delo hepo'ayita mayi le, artinya wolo bilehi mata to ilengi, Pak. Woluwo mongopanggola dulu, ya. Boli bolo wonggo-wonggo tihe modudehu. Tidak ada penyakit. Kira a'ayita terus zat besi. Olanto kan mona'o to huta ma lantingala ma moluta mo. Bahkan woluwo ta ma didu mehuta to huta ma delo puntiyala, Pak. Enggak, moyito'e ma'o to oto, molahayi to bele, tiyo to oto kan moyito'e delomo bele oto. Te to oto. Ta medungga memonto pena'awa tiyo delomo poimato delomo bele, didu pernah mehuduta to huta. Hati-hati, Pak. Odungga lo panyaki diya motapu lo dokter udi. Hepopo'ayita mayi ngotopo timtati supaya boti watiya modelo motor, boli jangankan boti ta momaliya baru kemarin to, momaliya boyito huwalinga mayi to motor. Ma kota mobagu, ma huwalinga mayi lati. Saya tidak memuji lati, tidak. Ti poli mahuliya sini de Maris. Saya bawa sendiri motor, bawa diya pernah mona'o dulota olo. Tutuwe. Diya pernah latiya dulota ito bolo woluwo u mowali to dalalo, patawatiya hilang mental adi mona uli bo odi mona dama papanta. Tinggal buatiya tutuweto mula mayi lo taluwata. Jadi hepopo'ayita mayi ngope-ngope to toluti. Hepololohe le ulu hal ngodala talala padahal to u kadimu uwito u batini. Pata'o pilahajali lo Adam boti to jasadi. Pata'o lo tilapata lahu. Ih, sebenarnya diyalu to heto. Diyalu kabali ja. Diyalu kabali. Gitu ya. Tapi bagaimana, Ustaz? Wonu otawanto uto ma'o, ha? To u memahami ti ma'o wata to pula ito, ha? Odunggale mayi u asli. Ha? Gitu ya. Wonu bo motoheto watiya, tingola ti mota mona'o to duhuyi, to mimosa bo hulu-hulo tupe mimosa mongota. Hembola bo mimosa momaso, mengaku kaba. Bo wanu otawa limpata lileto, ha? Ti ma'o medungga mayi bo tiruan. Ha? Uto de pula ito. Tiya mayi u asli wadungga limi dulotopo lagi tiya mayi. Te limbati pomayi tali, limbati pomayi boti jasadi uti. Ha? Ibo de mata lito ma. Bo de lohula to guru lohilawa te diya lo guru ilimu uwito. Wonu watiya bolo tipaku teto, antara duluwo de tan mayi late masatiya atau to penjara bo uwito. Karena motolo kapala'angi uwito, mololohe bali. Wonu to ulaito mololohe bali, Pak. Jangan. Tiya moti wakapu teto lolohe ma lawaniliyo to, da ula'i wa ubuwa to. Uwito ula'i, wonu ubuwa, totonu to puwalo ubuwa. Nenta? Anu teto ito, potete'eli ula'i boyito. Ha? Wali popomulo ma'o lo pale yiyo, pasti hu'oyoto modudu'a tumulo. Bo wonu bo pomulo lo hu'oyoto yiyo, pale diya modudu'a lo hu'oyoto abi. Artinya apa? Pekerja ma aherati yiyo, dunia modudu'a aherati. Bo wonu bo mokarja dunia yiyo, aherati diya modudu'a dunia. Jadi ito wonu to ubuwaliyo, aherati uwito. Ha? I dunia modudu'o, Pak. Ula'i modudu'o. Right? Totonto pali boti ta tolo dewa iliyala, bo dipo boyito hita-hita to poli material de pe'enta me undangi lingoli poli ito hingga melati. De dia teto material mo mamali to ma dia me atiya mo. Mamali oli to ma dia me atiya mo cara ma nu mai uwito mo ta ma hingga melati alo nongko teyami terus teyami jurusan ni oluwo. Nah, gitu ya. To ma lapato tilopomalo Jibril uti ma jadi sudah. Ilahulaliyo Jibril ketiga. Polahe mota de bumi Jibril, ambil tembikar. Ambil tembikar untuk aku ciptakan jasadnya Adam. Ini u lahiri, Pak. U lahiri uwito. U batini ma woluwo ngonti, ma tilahu ma'o latiya u batini ngonti ya. Ma menciptakan u lahiri. To jurusan olanto uti, pata uti malali ito uti. Ilahulaliyo mayi Jibril tidak berhasil. Ini bumi tidak mau. Weh, pulang. Ayam boti tingga hipo'oyonga diya mohuto ayam ma lopohutu mayi Adamu mobubutola wolo Eyata boti. Tibowo. Mobubutola wolo Eyata boti. Bahwa mereka akan mengadakan pertumpahan darah di bumi. Diya mohuto ayam, ilohuwalingo Jibril, dia tidak berhasil. Diganti oleh Mikail, oleh Israfil, tidak berhasil. Terakhir te malaikat maut. Te Israfil perlu ganti mayi. Terakhir engkau, Izrail. Terakhir yi'o. Tapi kalau engkau tidak berhasil, diya mali otuwa alamu. Jadi, sebelum kau berhasil, jangan dulu pulang. Dipo pohalinge de lawi dia berhasil. Wolo lowali, Pak. Ledungga mayi de bumi boti te malaikat maut, langsung diludu'iyo lo tinggo, dilito huta. Diludu'iyo tinggo, weh! Bumi, wa'u ma ilahula lo Eya. Wawu diya bolo pobubutola lo huta-hutawu yi'o. Diya pobubutola la wa'u sudi limo'iyo. Wonu yi'o mobutola, de mola pobutola tawu lo Eya, wa'u ma ilahula mayi lo Eya. Lowaliliyo, Pak. Segumpal tanah boti, tembikar itu lowali molalo. Le malaikat maut. Sudah berhadapan dengan malaikat maut te. Sudah berhadapan dengan Allah, sudah berhadapan dengan Allah te malaikat maut. Belum diciptakan jasadnya Adam, tapi Allah lagi berdialog dengan malaikat maut. "Oi, Izrail, karena engkau yang bisa mengambil tembikar atau segumpal tanah aku ciptakan jasadnya Adam, ketika mereka anak cucu Adam mau kembali kepadaku, tetap engkau yang akan memisahkan jasad dan roh mereka." Artinya, melo dungga pate, ta? Jadi, dia mau herani masatiya tidak pernah ganti yang mencabut roh kita ini, memisahkan roh dengan jasad ini, tetap te malaikat maut, Pak. Tidak pernah mengganti, ya, bayangkan, Pak. Setelah di hari kiamat itu, setelah dicabut oleh malaikat maut seluruh manusia, didulu ma'o ta sisa, terakhir te bolo tiyo, bolo te Izrail. Dia lapor kepada Allah, "Ya Allah, sudah habis semua, sudah habis. Baru bolo watiya tutuwewu. Patama mali wololo uti, proses dirimu, proses sendiri." Bayangkan, Pak, ya. Te malaikat maut tinggal memproses dirinya sendiri untuk pemisahan roh dengan jasad. Kenapa te malaikat maut? Bo malaikat tiyo mowali. Lalu kita sebagai khalifah di atas dunia itu ja mowali. Tinggal memproses diri lantal hilawo. Hah? Dia maputo kalau oleh malikil maut. Ya, ada itu. Ya, bo ode lolohulo ilimu liyo tiya. Wolo untuk memproses diri kita sendiri itu, supaya te malikil maut mona'o mayi bo mali pononton to olanto. Ya. Bo watiya bisa-bisa boti dipo yilate olo. Ya kan, mati bo mayi tuntuti lato late, watiya olo dipo yilate. Ya, ya. Terakhir itu, Pak, te malikil maut memproses dirinya sendiri. Ya itu. Jadi, dia ma mohe boti ya, hebola ta hemopopisah lo napasinto wolo jasadinto, medungga waktu tuwewu, tiyo olo debo odito. Wolo mo pusing. Wolo pata'o ito bo ma mopinda mola de Eya, anu dungga lopata ito bo ma mopinda mola de Eya, materi pun make late temta ito. Tiba ma boyito, tiba ma. Dia tema de. Wonu tema boti ayatiliyo, "Inna lillahi raji'un," ya. "Kullu nafsin za'iqatul maut," dila. Kira-kira inna lillahi raji'un itu make late tetu. Ti lain poli ayatiliyo. Jadi harus kemudian he ayat itu arti ayat. Jadi semuanya ini, Pak, Bu, kita ini diproses oleh malaikat maut. Dan itulah kejadiannya begitu sampai nongola bo te malikil maut ta mayi hemomisa botiya jasad dengan roh ini. Karena kejadiannya tiyo ta lowali mola tombikar boti, Pak. Mola diciptakan jasadnya Adam. Nah, lalu setelah itu selesai, Allah ciptakan jasadnya Adam di mana? Di dalam sorga, Pak. Bayangkan, Pak, tingga Eya lohilawo ta laut. Makanya seluruh manusia yang terlahir ke dunia ini, yang datang ke dunia ini, hanya satu yang tidak dilahirkan. Tatonu ta boyito? Ti Adam. Bo ti Adam yang tidak dilahirkan, ya. Bahkan tidak ada bapak dan tidak ada ibu. Kalau Nabi Isa ada ibu, tidak ada bapak. Bayangkan, Pak, ti Siti Maryam herani, "Ih, kita ini tidak ada laki ini hamil." Ya. Ilo betul tutuli Isa. Jangankan orang di luar, Pak. Ti Maryam sendiri herani. Wah, boti ja hingalo pata'o boti ma moda'a. Kenapa dia sampai hamil? Karena itu maunya Allah. Bo tinela pilolontongiyo mota. Bila itu barjanji, itu barjanji kata rakan ile. Hah? Bo tinela pilolontongiyo mota de rahim li Aminah, tiloyonga ti Aminah, Pak, melahirkan oli Isa. Kenapa dia sampai hamil? Karena maunya Allah. Bo watiya herani masatiya, ya. Uwito ma'o ilotohilalo, ya. Ti Maryama melahirkan walaupun tidak ada suami. Tapi herannya di zaman sekarang, Pak, di luar-luar olanto mota, banyak juga yang ikut-ikutan dengan Siti Maryam. Oli Maryam ma ulo to hila lo Eya, ma hepodudu'alo. Ti persoalan seperti itu. Dalam itu, dalam itu. Diciptakan Nabi Adam dalam surga, mati itu lama delo watiya boti patungliyo, hambala diya bibitalo ju. Ya. Eya diya khawatir, bo de bo woluwo wali ma makala pe'entati jamali titaliti, diya bibitala. Lalu nanti dia ambilkan nur cahaya dari Nur Muhammad, lalu ditempelkan di punggungnya Nabi Adam, de'uwito bilibita ti Adam. Ada. Dah, ti. Berarti ti Adam uwito luar dalam dari Nur Muhammad. Patama tiya ito, oh, tadi itu. Subhanallah. Titi sebenarnya bisa lahihulo'a bo tiya-tiya. Bo ma karena diyalu ta motiyanga alatiya motihulo'o, ma hepeta alatiya tihulata. Bolo ma'o to delomo umateya pata ilimu tide bo diyalu ta, jadi ma hepeta alatiya tihula'o. Bisa lahihulo'a ti, ya, wolo guru-guru. Taluwoliyo bo hulo-hulo'a boyito, alihu supaya wolo udiya boti mopatato dayintuwolo uti jamani. Jamani mohintu. Ti mata pohintuwalo, ti mati aya dulo tala mate, kepala desa ti mati bate, ti ma'a mongoduda'a li Pak Roy. Nanti ti Pak Roy, wonu mayi wolo udiya boti mopatato, ti ma'a ta pohintuwala ulama-ulama tite, iya dewati. Wate ti bohe mokatalangani mayi. Ma bilibita Pak ti Adamu de tiluwangaliyo mota tinelo monto oli Muhammad. Ma lopo'inta-inta matoliyo, ma lokoni ae uatiyo, ma lokoni ae ulu'iyo, pata'o ma lopo'inta-inta matoliyo, pata'o wulingiyo ma lo'obo. Ma lo'obo wulingiyo, begitu dia sudah bisa mencium, apa yang dikeluarkan, apa suara apa? Aciu! Bersin. Nah, ma ohulo'anto bangga lo sekolah nga'amila, posikolalo, pololehento olo ta bersin pertama to dunia dia motapunto de to kitabi uwito. Ti kelebihan lo kitabi ti, Pak. Yang pertama bersin di dunia itu adalah Nabi Adam. Kenapa? Karena dia yang pertama ta lopomake lo nyawa, Pak. Ta lopomake lo nyawa pertama itu ti Adam. Nyawa dipo esi-esi uwito. Bo ti olanto bo ma nyawa hi'esiya, jadi hati-hati. Ya, bo ma nyawa hi'esiya bo ti auto olanto. Malah poto tilonoli lo esi. Oli Adamu nyawa segar. Begitu dia bersin, Jibril di sampingnya langsung menyapu dari kepalanya ke wajahnya. Apa yang diucapkan? "Alhamdulillah, umur panjang Adam." Jadi, bersin itu delo poi alhamdulillah ma hinongola mo'ohaya ati tumulo uwito. Wonu to tahun 2020, wi mo'o corona uwito. Tilantangi latiya to corona uwito. Seh, wali bersin mo'o corona, pongala akali. Wonu diyalu bersin ti Adamu diya tilumulo ti Adamu ito diyalu. Pertama apa lele mo'o corona? Nah, ya. Makanya nu bersin, alhamdulillah, umur panjang, gitu kan? Sudah, jadi ti Adam dalam sorga, wolo Eya ma Adam, silakan kamu pakai seluruh fasilitas dalam sorga, silakan. Pata'o lonto ngambil Eya ti Adam bolo-bolo. Kenapa? Ditanya oleh Allah. "Eh, Adam, tidak setuju tinggal sorga?" "Setuju ya Allah." "Lalu kenapa cuma murung-murung begitu?" "Boti ambola potapa bisa lama dia tutuwewu." Diciptakan Hawa. Ti ma Hawa titi. Dari mana? Dari tulang rusuk sebelah kiri li Adam. Kita ti ma ibu-ibu ti. Makanya, tewe ya, tewe. Dia ambil yang paling bengkok. Teto begitu. Jadi ibu-ibu ini, boleh maaf ibu-ibu, dia mau bukan yang jelek ini, tidak. Tapi asalnya itu dari situ, dari tulang yang bengkok, dari tulang rusuk yang bengkok, boti ibu-ibu. Bila mau sada apa tuli dula. Para pulingole wolo tanggula lingole mali butolo li jamale. Wante po butoli pol da moputu. Te. Hah? Moputu. Bila mana to Jakarta, ha? Kancerai-kancerai, karena dia mohuto. Tinggal dia mohuto boti ma, onu u ale odito, odito. Karena memang dari tulang yang bengkok. Dia adalah pilohamali ma'o to butiyoto, to nda adalah motuli dengope. Pilohamali to uke-uke. Nah, jamani potuli la. Barani to potuli du moputu. Buntoliyo to totone itu paling cerai, itu. Makanya dia harus sabar itu. Bapak-bapak harus sabar kepada ibu-ibu. Ma mongarati ito, ti ma mahilu ome latiya ma teriliyo, memang tati boti dari tulang yang rusuk yang bengkok. Ja mali ma'o pobubutolalo. Odito halale potipo'oyo. Wonu humaya diya ma, wonu humaya woluwo tanggulo olingoliwa dipo sanggupiya, halale potipo'oyo poma'o. Ja bolo ma'o pobubutola. Olatiya odito, hewayata latiya lopo'oyo nga'amila wonu ilama ta latiya diya. Woluwo bisa laliya sanggupiya latiya ti. Iwayata latiya lopo'oyo diya pernah bisa loti. Latiya po'opo'oyo ito momuwatiyo tiyo. Latiya po'opo'oyo. Atau wonu bibihu watiya ma mona'o de pita. Dadi adungohe latiya bolo pompuwatiyo de adungohe lata. Sudah aman, ma dulota to delomo soroga boti, Pak, tapi berlawanan jenis. Berlawanan jenis. Begitu sudah diciptakan Hawa, sudah dua orang dalam surga, Allah lomarenta mayi li Adam, "Eh, Adam, tunggu dulu. Bayar dulu," apa dulu tangguliyo ti? Maharnya. "Bayar dulu maharnya, Adam." Ti Adam lohintu, "Ya Allah, maharnya apa, ya Allah?" Salawat. Oh, bo gampang. Salawat 100 kali dulu untuk sebagai maharnya Hawa. Ya. "Oi, bo gampang ya Allah." Iya, coba. Tapi 100 kali satu napas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli. 100 kali itu. Ja mali monapas. Siluka di politi Adam. Tidak mowali. Nah, 100 kali satu napas, ja mali monapas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sampai ma cilobali li Adam. Oke. Saya melaksanakan ya Allah. Begitu Nabi Adam bersalawat sampai di 50 stop. Tidak mampu. Dia teriak kepada Allah, "Ya Allah, saya tidak mampu 100 kali satu napas, ya Allah. Yang saya bisa cuma 50, ya Allah." Dijawab oleh Allah, "Tidak apa-apa, Adam, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Yang 50-nya nanti dicicil." Berarti monika boti ciciliyalo mowali, Pak. Menurut uwito, monika botiya ciciliyalo mowali, tatonu ta mohuto. Wapata'o bo salawati maharuliyo. Diya boti puluhan juta deh. Tidak ada tertulis di situ puluhan juta, cuma salawat. Tapi tatonu ta mohuto bo mapa salawatiyala patama nika lati? Iya, ta mohuto, Pak. Yang 50-nya nanti dicicil. Tapi persoalannya apa? Adam sudah tidak ada sekarang. Siapa yang menyicil? Ah, boti ito ta hepociciliya. Oh, itu ahli mengarati mola salawat itu, ah. Ahli mengarati itu salawat itu nongola. Hah? Nongola tibi modungohe tanggulo Nabi, tilanggulo tawu uwito, tawu ta molanggulayi pata itu harus bersalawat. Kenapa? Hepomayarinto biloli. Ya. Sudah kita yang menyicil boti biloli di Adam. Lohintu mati. Makanya watiya bolo ma'apu, ti bolo ma'apu, bolo ma'apu, popodata bukan watiya momamerkan atau mopobibi dila. Boti boli to'otonu poceramah latiya mohalinga mota de bele, wonu dipo mo'ahu salawati 1000 kali watiya, dipo tamtuluhu watiya. Ponyicili boyito ati biloli lo libapunto. Nah, itu. Nah, nanti coba, Pak. Coba, Pak. Cila mamta dia mali paling ada biasa. 100 kali tidak bisa, 50 nanti dicicil. Sudah, aman. Pilih malu ya, silakan dipakai fasilitas di dalam surga, tapi satu yang aku minta, jangan kalian mendekati pohon khuldi. Mendekat saja tidak bisa. Tapi iblis kan gatal. Ma polingga menatang peti ya, memali hewa. Iblis gatal. Cilojoli tingoliyo lo mulai to li Hawa. Hawa, ya. Kamu tahu itu apa, pohon khuldi? Iya, tahu. Tapi kenapa kalian dilarang untuk mendekati pohon itu? Tahu? Tidak tahu. Khuldin itu artinya kekal. Walau lati mati. Khuldun itu artinya kekal. Nah, kenapa Allah melarang kalian untuk mendekati pohon itu? Karena Allah mau kalian ini tidak akan kekal di dalam sorga. Makanya kalian dilarang untuk mendekati pohon khuldi. Oh, begitu. Jadi, bagaimana caranya ya iblis? Nanti kalian harus makan buahnya. Mau. Lemulo ti Hawa ta ilo akaliya lati ati ilonga buah khuldi. Ya. Tapi ila mota li Hawa buah khuldi diya sampai to ombongo, cuma sampai di dada. Bolo ma'apu ibu-ibu, itu lali buah dada. Bo pototamila sejarahliyo supaya tahu. Diya tilunggula mota de ombongo li Hawa tilololiyo mota buah khuldi boyito, wolo hulito duhelo, lali buah dada gitu. Bilehe mao li Adamu ti Hawa ma yilonga uwito, ti Adamu lodudu'a yilonga. Oli Adamu diya tilunggulo duhelo, bolo huli to bunggohe boyito manggu-manggulata olanto. Itu buwahuli. Jadi, itu supaya tama. Oh, bo odito itu buwahuli dah. Karena mereka melanggar aturan Allah, diusir. "Hei Adam, bukan tempat yang durhaka kepadaku ini surga. Keluar! Kalian di dalam surga, keluar!" Keluar, tilanangi mayi to dalam surga. Bayangkan, Pak, hanya satu dosa, ti Adamu diciptakan dalam surga, hanya melakukan satu dosa, hilanangiyo mayi, Pak. Satu dosa saja. Botiya watiya te Husein Dukalang, Pak, lihu-lihu lo dusa, tapi kepingin masuk surga. Jadi lo momikirangi ya boti mota tama diciptakan dalam surga, ya, bolo hutu dusa tuwawu hilanangiyo mayi, Pak. Ya. Boti watiya lihu-lihu lo dusa tapi ohila maso lo soroga. Delo mikira, harapu lingoli, boti watiya hemocarama, Pak. Seandainya saya cuma mengharapkan seluruh amal ibadah latiya untuk masuk surga, kayaknya bobolo surga, baunya surga pun saya tidak dapat, Pak. Ya. Buktinya ti Adam bolo hutu dusa tuwawu, Pak, ilanangi mayi to dalam soroga. Te boreken dia pomola ala boti umur mangol. Ha? Patama mangolo dusa ilopohutuwa ti. Begitu Adam sudah sadar, sudah dikeluarkan dari surga bahwa dia sudah melanggar aturan Allah, dia bersujud selama 40 tahun dan mengucapkan, "Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Selama 40 tahun itu diucapkan oleh Nabi Adam, Pak. Ya. Boti olanto o dusa botiya ma didu tuhetapata, Pak, ya. Hah? Boti olanto tiya ma lali persoalan lo tabiya lo horiya asari to tihi, ya. Lawatiya ma mongimamu, ya. Lapato modu'a mola watiya, watiya to bilatiyan ma modu'a ma pito-pito. Pato modu'a mola dama alhamdulillah, dama mosalawati ma wudu'u ma adilu bolo hemopoayo-ayo lu didu ta salawati. Tema bari polota titi ma didu dusa boti mola botadu'a du'a to lali mongoliyo. Itu persoalan, Pak. Kenapa mereka tinggalkan saya? Karena bota kekainato lo ta'ala tadi balakalati. Ti persoalan, Pak, ya. Persoalan ti. Alhamdulillah, ti mepoli puasa rame. Mepoli puasa rame tarai, poli rame bom puluh limo. Bersujud 40 tahun, Pak, baru diampuni oleh Allah dosanya. Baru dipisahkan. Satu ke timur, satu ke barat, ya. 500 tahun menurut sejarah di dalam kitab, baru dipertemukan, diakad nikahkan kembali. Mendapat 40.000 jiwa, 40.000 ya, 40.000 jiwa keturunan. 40.000 jiwa keturunan Nabi Adam. Baru mereka wafat, 40.000 anak. Debo pikirannya mati. Boti turunan Adam tiyo 40.000, Pak. Baru mereka wafat. Olanto bo wala'a dulota, Masya Allah. Barasa da'a mongurusa. Ya. Oli Adamu 40.000 keturunan li Adamu oli Hawa, Pak. Luar biasa, ya. Itu jasadnya Adam. Lalu jasadnya Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu melalui kelahiran. Melalui kelahiran tadi apa nanti adungga uwito, entah adungga uwito. Melalui proses kelahiran, Pak. Tapi beda. Beda kelahiran lo Nabi olanto, Pak. Nah, boti mo poli mobisala poli wala poli ito, mobisala poli lo Isra Mi'raj poli boti bolo ngolohu mutati. Ma tanggal 10 tiari bolo 17 hari karena dedelowa tanggal wawu Hijriah dengan Masehi iti dedelowa pe'enta. Jadi ledungga tanggal 27 Mi'raj lo itu. Nah, itu ya. Nabi dilahirkan, kalau Adam tidak, diciptakan langsung oleh Allah. Nabi dilahirkan melalui Siti Aminah. Mulai rahimnya Siti Aminah, Pak. Bapaknya te Abdullah. Hah? Te Husain Dukalang dilahirkan, Nabi pun dilahirkan. Cuma beda. Perbedaannya di mana, Ustaz? Perbedaannya saya berlumuran darah, Nabi darah setetes pun tidak ada di badannya. Watiya ma bantanga mayi wolo dewayiliyala, Nabi diya wolo dewayiliyala. Pernah ilintu lo Imam Mato Botumputi uwito, Ustaz, Nabi itu dilahirkan hari Senin, ya. Baru dewayiliyalaliya, te ma popocarama lamiya, te ma polele mati carama, supaya pertanyaan nanti tiyo dungohe malolo jamanga amilati. Tapi nam talati ali imam boyito, bolo ma'apu Pak Imam, boti ohintu-onto molano omo-omo lo dehu iliya lali, lo dehu ibu iyo, bolo ma'apu boti Nabi boti diya babantanga mayi wolo dewaliyala delo ti Pak Imam. Uji ata-atahi tu. Harapu latiya musu ani otaleti bo diya motota, diyalu. Nabi diya babantanga me wolo dewa yiliyala botiya delo ito, tidak. Bere-bere simipa, mala bo duhu ngobotutowa diya. Itu perbedaannya. Lalu begitu dilahirkan, langsung dibawa oleh Abdul Muttalib. Tentu Abdul Muttalib itu ti kakeknya, ti mamaliyo li Siti Aminah. Dilele de ton de kaki lo Ka'bah, mola bilango lali, bilango wali, kilamali dutuwa tanggulo. Mola to kaki lo Ka'bah, mola to tihi. Pilodutuwa li tanggulo Nabi itu to tihi, Pak. Pilokamali pilodutuwa li tanggulo itu tihi olo Nabi. Tihi, mola to Ka'bah boyito. Ya. Eja ma moherani. Karena Nabi bilango wali kilamali dutuwa tanggulo to tihi, dia nguhi-nguhi to tihi ti. Wate Husain Dukalang bilango wali kilamali dutuwa tanggulo bo to bele ti, bangu-bangu to tihi bae dungohe mola to bele. Ti bolo mampu ti. Di persoalan to. Lalu yang menyusui Nabi kita itu bukan ti Siti Aminah, ya. Ti tapolo bate ti Halimatul Sa'diyah. Halimatul Sa'diyah ta lomiyahe oliyo. Ti Halimatul Sa'diyah itu kebetulan dia mempunyai anak yang sebaya dengan Nabi. Ditentukan untuk susu sebelah kiri, uluwalaiyo li Halimatul Sa'diyah. Wawu sebelah kanan untuk Nabi into. Hah? Sama-sama ti parihala li Halimatul Sa'diyah ti. Satu hari Nabi menangis, menangis, menangis. Ma piloale, ma pilele mayi lompingali apa segala macam. Debo ta hiyo-hiyongo. Oh, mototo'ango taliati. Tapi uliyo ma kembesi ma lapato to ililuliyo botiya susu. Bo utiya ma mata-matango, tapi wala'i Halimatus Sa'diyah donggo tutuluhu. Ale patata tali temambung memang lolo. Ante huli mata li tolonggo tuleta potutuwa poto'oli. Pilopotutuliyo ma'aliyo manta oloyihi, malah tambah menangis. Tambah menangis. Ih, tali boti mayi nongola. Dia mohuto, Pak. Popotuliyo ma'o, padahal mata-matango tiyo tabu dada tala. Baru dipindahkan di sebelah kanan yang kempes. Po'opoyo. Luar biasa Nabi ti, Pak. Ti, pilopotuliyo ma'o de u kembesi boyito po'opoyo, Pak. Pada utiliyo ma po'opoyo, openu kembesi, po'opoyo. Berarti teto ketahuan, Pak. Dari situ, dari bayi itu, ketahuan Nabi itu jujur. Ketahuan Nabi itu dari bayi jujur. Ya. Dia mohuto tiyo molutu haku lo tawu de uliyo ma'o tutuwoliyo, Pak. Ya. Ketahuan dari situ Nabi jujur, Pak. Dia mohuto molutu haku lo tawu tiyo de uliyo ma'o pani kembesi tiyalo. Jadi, tepo ipa, mate ipa misalnya. Jadi ketahuan dari situ, Pak. Nabi itu jadi ma ilotali ma damang ma jujur dari bayi, Pak. Jujur. Nah, ini perbedaan lo kelahiran olanto, ya. Perbedaan lo kelahiran olanto wolo Nabi, ya. Oke, sudah. Ma pohalingo mayi latiya olangi de tato, ha? Hah? Ma mongolo ati, dia ma mongolo ati, bu tima ma mohulo kuwa Bugis, ya. Ma wali uwito, ma mongolo menit, Pak. Lepo jam ti ati, oh. Kita ini, Pak, Bu, ya. U totolu ingontiye, u totolu ingontiye boyito ma to utonu masatiya. Donggo otawanto pos lo tolu boyito. Kendati kita ini berasal dari sana, Pak, ya. Pilopowaliya ole Muhammadi karena wa'u, ha, atau Muhammadi loli ola'u, wa'u hutuwe-tuwali oleh termasuk ito. Boti roh pake-pake olanto, boti jasadi pake-pake olanto ito monto oli Muhammadi ito. Dilehu poli madele, ya, bayahu Eya to oli Muhammadi, bayahi Muhammadi to oli Adam. Tibowa. Jadi luar dalam to olanto botiye, i unuru Muhammad we. Ti papake olanto botiye, didi ma'apu misalnya to oli Adam, sudah lu itu. Didi ma'apu bale di tomola, pobale alame de elanto, ha? Boti u luar dalam hepelelate ngontiye, ya, u jasadi wawu roh itu, uwito monto oli Muhammad. Ta langsung lonto jati lo Eya, bo Nabi into. Itu ma ilangkato Nabi into. Itu terlebih. Nah, sekarang kita bersumber dari yang tiga tadi. Boti ito mayi hulo'a, boti ito tudulo huta botiye, bersumber dari yang tiga tadi. Pertanyaan latiya, kira-kira donggo otawanto posisi lo totolu boyito to masatiya boti, kita sudah menikmati bumi ini. Kita sudah nikmati keindahan dan kemewahan dunia. Tapi yang sumber kejadian kita, donggo otawa to posisi masatiya, itu udah halo, Pak. Madaha itu, itu. To olanto, ti, roh woluwo, ha? Roh woluwo, nyawa woluwo, napasi woluwo. Tewe ito, bilisa late tento materi. Buate dili mohingata ito. Te. Mate to ito, boyito roh bilulo'a lo Eya. Ona nyawa bilulo'a lo Muhammadi, wawu napasi bilulo'a lo Adam. Bo wolo. Ha? Jadi ma mito olanto uti, ma mito olanto dahayi lo uti. Uti udaha. Berarti ito hemosalawati, ito hemosalawati olanto lohila. Ti Adamu woli Muhammadi matiya to olanto, wawu bilulo'a lo Eya woluwo to olanto. Bowo. Tiba nakata ada. Memang Allah itu laisa kamitslihi syai'un. Laisa kamitslihi syai'un. Tidak bisa diumpamakan oleh sesuatu apa pun karena Dia gaib. Kuntung kajang mahfiyan. Dia zat yang paling tersembunyi. Susah kan? Tapi hadis berikutnya, fabhastu an a'rafa. Dia ingin dikenal. Hah? Dia ingin dikenal bagaimana caranya Allah memperkenalkan zatnya. Fa khalaqtul khalqa. Dia ciptakan sesuatu ini. Ya. Dari sesuatu ini kita akan mengenal pencipta yang pertama itu. Makanya disampaikan dalam hadis qudsi, awwalud dini ma'rifatullah. Awal agama itu untuk mengenal Allah dulu. Baru kamu menyembah. Nah, itu. Baru kamu mendirikan sholat, bukan menyembah. Dirikan sholat, aqimis sholata li dzikri, popotuhula tabiya po'ela mola, tapi kenal dulu Dia. Supaya betul-betul kita kalau sementara berdiri dalam sholat itu, betul-betul kita kenal Dia. Tapi yang mengenal bukan taliye, bolo talaliye, ya. Ya. Kita ini diperintahkan ruku dan sujud saja. Kan ya ilmu ta uwito di rumah pemisal khusu'-khusu' wolo. Mopokhusu' olaliye, tali ta pokhusu' wola. Timumata mola takabir hemo'ela boti bongo di ahungo. Te. Hemo'ela binja boti mota dipo dehuwa didi. Banyak ta? Mata Allahu Akbar, tanda mula didi dehu te. Mopokhusu' wolo te. Karena ti Adamu itu diperintahkan ruku dan sujud. Ta molubo ti Muhammadi. Jadi itu. Jadi ta hemolubo itu loyal guru latiya, wonu tiluhata takabiru, apa boleh mana-mana mamuan. Artinya bukan lapato lo takabir mulai patapa donggo nanadi mo tadi, bukan begitu. Poli masalah paham politik. Patom takabir ma ito donggo mota manadi mo dila. Artinya lapato lo takabir wonu tiluhata takabir untuk to Eya. Boli donggo lo malo maso mebe to ubi, binta dipo dehuwa didi, timuta bongo di ahungo, timuta apa, apa segala macam, tidak apa-apa. Karena dia taliya Allah ta hemolubo, ya kan? Ta hemo'ela mola rupa-rupa ito bo taliya. Idian tiyo ta hemolubo. Te perlu liya loma'o to ma tawakkaltu ilallah ta. Iya, mana ta dalaliyo supaya gaga da'a molubo ayati. Ada ya? Nah, batolap malatiya poli to bohe hama mela tengede ini karena watiya mongingat matiya ati ta botiya mi halipa lanto to hihuluwa tingga watiya ta nenge ma bisa-bisa. Ada. Timola donggo mola sambungi ala poli mola temola mowali, to? Lombu mola kan moceramah poli sambungi ala temola poli mowali. Ma sambungi ala temari samuwali, gitu kan? Terakhirnya kita dikumpulkan oleh Allah di satu tempat. Ini, dia, udah dia mali pobutulan to uti. Boti bolo hinana tuluhuta pa sekian manusia 7,8 miliar. Di satu saat kita akan dikumpul. Bayangkan, Pak, manusia yang sudah duluan dengan kita ini sekarang sudah 108 miliar, Pak, ta ma lemulonto molati, sudah 108 miliar. Ta donggo hitutu patuluhuta ti diperkirakan 7,8 miliar. Bo dia bo molahe imu-imu amado lunggongo di kota ti. Lalu dikumpulkan di satu tempat. Lalu pada waktu itu belum ada sidang Allah. Dipo sidang yeli. Hiwatiya manusia, Pak. Teriak-teriak, "Ya Allah, adakan sidang." Hiteteya tawu, Pak, hiteteya tawu dari Nabi Adam. Adam, polubowa lomayi talu lo Eya, poilaksana lomayi sidang. Wale diya mowali uti wa'u, diya mowali wa'u, diya mowali molotaluwa wolo Eya wa'u. Nowala. Lohutu dusa wa'u. Mohutu pelanggaran, lohutu pelanggaran to Eya wa'u, diya mowali molotaluwa wolo Eya. Bo dusa tuwe bete ngonti. Diya mowali polotaluwa wolo Eya, Pak. Botiya alanto, botiya la ilaha illallah. Ya. Dusa ma didu hetapa. Molotaluwa wolo Eya odi. Ya. Lalu ke mana kami, Adam, untuk minta tolong? Pona'o mota de oli Ibrahim, ti Ibrahim, Khalilullah, ta ilotoli'ango Eya, pona'o mota tumuta, ta pohile. Hiteteya po'ide de Nabi Ibrahim, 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 polubowa lomayi to talu lo Eya, ami boti poilaksana lomayi sidang. Ma paya ami teya. Openu bo to naraka, jangankan de soroga, openu bo to naraka ma tolimo lami asali ma mohiba teya. Na'o lo dulahu pa ma bele lemede ta'e. Boti u pake-pake lanto to tulu lo duniya ini bukan matahari ya. Bukan matahari, tapi cahaya matahari. Yang kita pakai sekarang ini bukan matahari, cahaya matahari. Itu pun yang dari belakangnya. Lonto di balakang lo dulahu uti, Pak. Ya. Hanya dari belakang matahari, bukan matahari, tapi cahaya matahari, ya. Cahaya itu bukan matahari, tapi cahaya itu berasal dari matahari. Bo monto di balakang lo matahari boti pake-pake lanto masatiya boti to bumi boti, Pak. Mopatu. Wonu otanto ito lombuliyo kadang-kadang. Dia marasa mopatu ma to Mekah be. Hah? Mana-mana ma to Mekah dia tahu dia marasa mopatu. Hah? Asali otalo buliyalo tele. Dahulu ma polita, ha? Tunggu-tunggu mengiding-iding supaya undangan ini pentame. De ma mola teto mola, Pak, Bu, ma popotaluwo lebe matahari. Itu ma matahari ma pakai itu mola. Di antara kesekian banyaknya manusia, ma lombuliyo mayi lo Eya matahari, langsung matahari ma popoputali mayi lanto. Boyito to kitabi hipodidiyawu to atiya. De mola teto bo dipo salatiya lo ti, tingga de mola santo sama-sama. Bo menurut kitab itu, hambola wuto'o hipodidiya, Pak, karena ini ngola sudah matahari, ma matahari u ma tataluwa wulanto. Hibodiya mo'uwati atau di pola, Ibrahim polubowa lomayi to lo Eya. Walau jangankan de soroga, openu bo de naraka ma tolimo lami uti, ma tolimo lami. Pilemayi Nabi Ibrahim wolo, diya mowali uti, diya mowali wa'o, diya mowali molubolo, diya mowali mola motaluwa lo Eya wa'o. Kenapa? Wa'o tilumumula 1000 tahun to duniya, te. Ti Nabi Ibrahim itu, Pak, hidup 1000 tahun. Ti olanto bongo, ti MPD botiye 84, ya? Ibu, ibu, MPD ibu-ibu, ya? MPD, ya? Ibu yang meninggal ini MPD dia? Ya, MPD, ya? Dila? Bukan? Ya? MPD ilodungohe latiya, MPD wale, ya? Bukan master pendidikan, tapi ma panggola da'a. 84 tahun ilodungohe malato to libate nganti. Bo diya ma MPD uwito, ma panggola. Bo da MPD. Ma panggola da'a to? MPD. Ma panggola? Ma panggola da'a. Bo polelingoliyo de wale. Dia master pendidikan dila, Ibu. Ma panggola da'a. Uwali Ibrahim ma diya mali molotaluwa lo Eya wa'o tilumula 1000 tahun wa'o to duniya, lo'oyimbulo po'oluwo. Ti Nabi Ibrahim, Pak, tilumula 1000 tahun. Lo'oyimbulo po'oluwo, diya mali molotaluwa lo Eya. Boti olanto umuru 50, umuru 50 yimbulo ma'o 80. Bololo molotaluwa lo Eya boti mohula yimbulo, Pak. Wa umuru. Ti Nabi Ibrahim hidup 1000 tahun, bo membohongi dua kali, Pak. Diya mali molotaluwa lo Eya, pemikirannya me itu. Hah? Umuru 50, yimbulo ma'o 80. Bo diya mohula yimbulo wa'o botiya umur. Subhanallah. Poti pikirangi me buah. Lalu begini, ada preman di situ, di antara manusia banyak itu ada preman akhirat, bukan preman dunia. Wale dulalo, dulalo, ma diya mata turungi lantai dalam tahu, ami pintu lo soroga. Hi, wale ma, wale pengaku belo tiya me undile tola sebenarnya, bukan ada mati tahi kuasa tiyani, wale. Wale preman ti, Pak, preman akhirat, ta boti ja bo preman dunia. Mani dua poli tawu ate le preman ti yang mulai undiya li soroga. Momaso unti, Pak, bo diya mohuwo pintu. Ilodunggala Ridwani, malaikat Ridwan, "Penjaga pintu sorga, mongolata. Apa sih? Mau masuk di sorga?" Woi, preman tiyali anti-anti ngoli teme, ngoli te Ridwan. Ole pengaku bukan? Wali teme untili. Nde masuk. Sementara unti putare dia ma. Dia mali dia uti untili. Wali utiya. Ridwan utiya. Nde wali dia uti bila mana? Dia uti. Wali uti utiyala, dia lo sekolah ya, lo sekolah. Patamo tibo dia dengan merek liya. Tibo memereki Idul Fitri wa Idul Adha, uti jamani pengunti sorga. Udah ngotang tahun penta oleh mutiyo umur pengaku. Itu jamani, Pak. Ngotang tahun penta jamani pengunti sorga. Hilang ya, Pak. Poli lohintu to le Ridwani, tema de utonu amitiye. Ami boti ma lopulito te alami debo diya tidak tertolong, ma de pona'o mota de Nabi limungo. Itu pertolongan, Pak. Pona'o mota de Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta boyito ta mongohi syafaat, ya. Jadi yang kita harapkan dalam kehidupan dunia ini hanya rahmat Allah dan syafaat Nabi. Ya, gitu ya. Makanya mohile mola tortolong teto mola po'odata wa jikiri, wa po'odata salawati. Kita tertampung di sana. Itu di lain ibadah. Amal dan ibadah itu ma to luar syariat, itu dia mali tolalo syariat. Bukan poli ati mala pola itu patati bo, baham tolo jikiri, baham salawati diam tabi ya, dia itu. Tinggal syariat, syariat popona'o mota uwito. Di samping itu, ito mopo'odata jikiri wawu mopo'odata salawati ode Nabi, supaya kita ada pertolongan di sana, rahmat Allah dan syafaat Nabi. Bo uwito, Pak, harapanto boti. Wonu bo moharapu boti monto amal ibadah olanto ito, nol nilai lo to talu lo Eya. Pikirangi mola yinongola. Karena moibadati monto pata'o polidusa lebe-lebe. Bo hemopambola ma'o, ha? Mujurun dalam ngomong pambola, ha? Wonu bo main-main terus, ta? Dame dungga mola de talu lo Eya mola timbangiyo bo duhenga, bo buheta lo u moleto. Odito kan? U harapuwonto botiye rahmat Allah dan syafaat Nabi. Wonu bolo diya u duluwo boyito ito, mujuru ito botiye lali umat li Muhammadi, ada perlindungan di sana, tanggung jawab Nabi, Pak, tanggung jawab. Hembola to utiya saka-sakara, eti de Eya tiyo, "Ya Allah, wuntulalo mayi to olatiya untuk ngongoto sakaratul mauti. Wuntulalo mayi to olatiya ngongotilo sakaratul mauti, supaya umat latiya tidak akan merasakan sakaratul maut." Ti bobo. Jadi boti di antara olanto wonu woluwo ta mo'orasa sakaratul maut, to talanto lohilawo uwito. Odito. Ma lapato dibela oleh Nabi uwito, Pak. Nah, mari kita kosongkan batin kita untuk bermunajat ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdoa, ya. Semoga doa kita pada malam ini akan diijabah, dikabulkan, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bisa membantu beban almarhumah di alam barzakh. Wawu pas-pasengo jam, Pak, diya bilehe latiya jam. Odito watiya timimbulai temta ngontiye, tima'alo odito olo, Pak, jam li. Inongola, karena wonu mali limbu Eya te niyati latiya kan ngojam. Wonu mali limbu Eya te ma ngojam uti. Malu moporitahuwa. Ma ngojam, ma ngojam. Nongola ibu debo bisa-bisa. Ti pas-pas. Jalo ma lebe lija. Timihulai beto lagi 1 menit jam 9. Odito olo beto. Jam 10 lagi 1 menit sekarang. Ibu lo makan malah jam 2, itu 1 menit beto. Mari kita kosongkan batin kita untuk bermunajat ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdoa. Doa kita awali dengan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin. Astagfirullah, astagfirullah. Allahumma ya Allah, Tuhan yang menciptakan kami semua, kami mohon kepadamu ya Allah. Ampunilah segala dosa almarhumah ya Allah. Dan terimalah seluruh amal ibadahnya ya Allah. Lapangkanlah kuburnya ya Allah. Terangilah kuburnya ya Allah. Jadikanlah kuburannya sebagian dari taman-taman surga ya Allah. Dan tempatkanlah ia di tempat yang Engkau redai ya Allah. Allahumma ghafirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ghafirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Allahumma ghafirlaha warhamha wa'afiha. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Terima kasih. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.